Цо кӀудияв Шамалъул гӀалимчияс, ХӀасан Шамси Башалилав чияс жиндирго тӀехьалда хъвалеб буго, цо диналъул тушманас абулеб бугила гьадинаб рагӀабиха. Цо гьекъолеб, мехтулеб жоялъул лъаралъги, щиб букӀанигиха, цӀалеб букӀаниги, гьекъолеб букӀаниги, цинги гьабулеб букӀаниги, кинабниги чиясе зарал гьабулев, чиясул гӀакълу инабулеб гьеб мехтелалъул, гьеб лъаралъги, цохӀо кочӀохъаналъги гьеб МухӀаммадил умматалъе гьабулеб бугила гьединаб кӀудияб зарал, азарго тушманас гьабулареб гӀадаб. Нужецайил абулев гьев тушманасха, нужеца гьеб МухӀаммадил уммат тӀерхьинарейила гьеб гьекъел-мехтелалъулъги, гьеб кечӀ-макъаналъулъги, цоги-цогидал гьелда релълъарал цоги-цогидал шагьватазда жаниги нужецайил тӀерхьизарейила. Гьелеха нилъеда данде балеб бугеб рагъ. Гьеле гьел шагьватаздалъунги, гьекъел-мехтелаздалъунги, кечӀ-макъаналдалъунги, цинги гьеле гьеб хал гьабуни, диналъул вацал, нилъ кколел руго хабса, жив-жив чи кколев вуха, абизе бегьула, гъазаваталда вугев чи. Жиндирго нафсалда данде, шайтӀаналда данде кӀудияб гъазаваталда вугев чи. Гьанже гьеб гъазаваталда жив бергьулейищ вуго, къолейищ вугони, жив-жив чияс хал гьабеха, дуцебе дицаги хадуб нилъ киназгоги.